Felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal awe 18 di yanüari. Nos ta deseá bo un felis mainta. I sigur sigur ku e brinde aki di Smith and Dollars Coffee. Sabrosísimo e koffie aki na. I awe mainta manera semper nos ta deseá bo hopi bendishon, hopi salud i ku awe un dia mas ku nos ta di regalo nos por hasi e mihó di djele i manera semper ku tur nos invitadonan ku nos tin prepará awe. Ivan, Sigur felis sigur. mainta. Un felis mainta di mi parti tambe i un pabien Na kada un di bosan ku ta kumpliendo un aña mas di bida awe, ku Dios drama e bendishon pa boso kumpli hopi mas aña di bida i selebrá esaki den sírkulo di bo amistatnan i e sernan kerí. Klaro ku si. I awe manera semper nos tin hopi invitadonan. Nos tin eventonan ku ta tuma lugá pa dia di Betico. Si tur hende a lubidá, otro siman ta di Betico i tin diferente aktividatnan. Tambe nos ta bai tini, el a primintí nos ku awe ta yega, pa asina aki nos papia di smak i tur lokual ku kisas ta e krítikanan ku tini, pero tambe aktividatnan ku tini. Krítikanan di temporada di karnaval no ta hasi falta ningun aña. Ai, si ta tur ora. Kada biaha tin un kos, pero kosnan ta birando diferente. Bo sa, si. I awe, Darren a primintí nos ku e ta bai tei, entre otro tambe pa papia riba e situashon di smak i pakiko tur e desishonnan ku ta wòrdu tumá tambe. Ta bon pa nos skucha di nan banda tambe, no? Esei ta importante. Sigur, ayera mi a haña varios reakshon ku ta sirkulando riba medionan sosial. Wow, e ta bisa unda nos ta bai i unda nos ke yega. Ya. Bueno, si ku a situashon finansiero si pasobra semper e ta un issue manera bo a kabi menshoná, ta djawo di hopi, hopi. E ta parti di e programa. Pero ta hopi, hopi aña tempu di di sak ta tin problema finansiero. Tempu di smak e no ta un sekreto. Semper tin e problema finansiero. I nan mi ta pensa e ora ku si gobièrnu bèrdat ta hasi su input pa asina nos mantené e selebrashon akinan bibo, kuantu e input aki lo ta. Pasobra esaki ta lokual ku entre otro awe nos a skucha pasobra hopi hende ta menshoná ku si ta haya sierto ayudanan, supsidio, fondo etsetera. Pero kisas esaki no ta kuadra ku realidat, tur esaki nos a skucha awe. Sigur, sigur. Den oranan di mardugá ta tin un aksidente aki na Seri Teishi, un jeep a disidí di pasa lubidá ku tin un rotonde. Oh, si, el a lubidá. El a pasa dor i dje i. Por ta tin hopi tempu ku no ta pasa e kaminda ei. No, era un turista. Awel, esei ta pió, sin sa. Pero e manera ku e outo aki a keda inkreibel. Tayer aki, pida bumper ya, Pero e motor aki, turista, ami no a bateria aki. wak, pero e turista ta oké? Ma comprende que ta ok. Ah, danki danki Dios. Dios. Esei ta e parti. Danki Dios cu esei di, pero e auto no sirve pa nada mas. Atrobe, nos tin un rotonde asina bunita cu a keda completamente destrui. Ya, jammer si. Pero entre otro, hopi di nan ta haya bo sa na nan pais, depende di unda nan ta bin, no? Pasobra nos tur sa, paisnan grandi, hopi no ta core auto. Nan ta usa diferente tram, nan ta usa diferente modonan di transporte. Nan ta haya rijbewijs bera, pero nan no ta custumbra core auto. Ke ora nan bin huur auto kinanan, Ta manera te ora nan ta bai praktik'é. Anto esei ta bira un problema. Klaro, bo no por rabia ku nan si na nan pais kasi barely no ta tur tin e e manera pa kore outo, anto nan bin kinan. Òf nan no kier hasié tampoko, no? Pasobra kinan kisas nos transportenan nos ta poko limitá, nos tin Arubus etcetera, pero ayanan nan tin asina hopi método pa yega di un siudat pa e otro, anto esei ta hasiel ku hopi bes nan no ta kore outo. Ya. Asina ta, pero en todo caso nos a keda con un rotonde kibrá na e momento aki. Tin cu bay drecha atrobe. Den un rato. Den un rato. Ja, e fixe, den un rato nos a fixe. Den otro konan, awe nos tin memey di siman un programa basta extenso cu diferente invitado cu nos bay comparti awe. Nos ta pendiente pa sa di nan. Kiko ta nan storia? Claro cu si. Y nos tambe, nos ke recorda cu na caminda tambe pa celebra Dia di Betico, djaluna nos lo tin un edicion tambe special y esaki nos ta linke tambe cu e parti cu e aña pasa caba nos a scucha di e parti di sclavitud, nos sa cu entre otro Hulanda di su banda manda pidi e sorry oficial y tambe ta haciendo diferente, mi ta bisa kisas No sea mele dañonan ku nan a hasi den pasado, nan ta por fikse. Anto relashoná kesei tambe di e Betico, nos lo tin un edishon sosial for di Rancho, kaminda ku nos ta bai tin diferente invitadonan sosial i nos ta lenka ku di e Betico, pasobra ora nos ta papia ku nos ta pará riba nos mesun forsa, nos mesun pianan, danki tambe na Betico Cruz di Punto, nos ta rekordá tambe ku e mesun kos temporada di sklavitut nos tambe pasa den dje, no manera Kòrsou entre otro. Di Boneiru, pero kinan tambe ta tin e parti ei, anto nos ta bai vincul'é pa nos wak e importancia tambe den nos historia. Hopi interesante esei ta bai bira otro un programa hopi especial ku nos ta trahando riba dje. Claro ku si. Nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá. E historianan ta chikito. Sí. Awe bo tin un tiki mas, nos ta bai den historia pa wak kiko pasa un dia manera awe. Nos ta bai riba un dia manera awe. Laga nos ban un rato asina aki den e segmento aki, nos a kompilá algun informashonnan. Segmentonan un tiki chikito, pero tòg ta importante pa nos por pone atenshon riba nan, pasobra ta kosnan ku hasi diferensia riba e mundu aki. Laga nos ban wak un rato awe kiko a sosodé riba un dia manera awe, diesocho di yanüari. Bèk den historia. Riba un dia manera awe na diesshete setenta i ocho, e eksplorador ingles, kapitan James Cook ta kombertí den e promé europeano ku ta biaha pa islanan hawaiano na momento ku e ta nabegá i pasa banda di e isla di Oahu. Dos dia despues e ta desembarká na Waimea na e isla Kauai i ta nombra e grupo di e islanan aki komo Sandwich Island na honor di John Montage kende tabata e hefe grandi naval ku a promové Captain Cook pa hasi e eksplorashon. Riba un dia manera awe na 2005, ta tuma lugar e prome presentacion oficial di e avion comercial mas grandi di mundo, e Airbus A 380. Y esaki ta parti di e ceremonia memorabel cu un tremendo espectaculo di luz y sonido y hasta e dramatico presentacion di e avion cu a marca un simbolo di siglo 21 na e sede di Airbus na Toulouse, Francia. Riba un dia manera awe na 2012, un diskushon sin presidente, e komunikashon di Wikipedia a opta pa blòkia e vershon ingles di Wikipedia durante 24 ora komo protesta kontra di e propuesta legislativo na Estados Unidos, e lei pa stòp pirateria online. SOPA, ku ta e abrevashon pa Stop Online Piracy Act den Kámara di Representantenan di Merka i e Protect Tip pipa den Senado Merikano. Riba un dia manera awe na 2018, e dama di 31 aña ta logra surf den un ola di 68 pia. ku ta 20.72 meter haltu, miéntras e ola tabata kibra bin abou na e sitio konosí pa olanan gigante na Praia do Norte na Nazaré, Portugal. Ku e hazaña aki e ta bira e promé hende muher ku ta surf den un ola asina grandi. E organisashon Windsurf League, WSL, huntu ku Guinness World Records ta presentá Maya Gabrieira su premio y certificado respectivamente den un ceremonia dia prome di october di e mesun aña aki. Pa medio di un drone nan ta laga un capsula di salbabida cay cerca di dos landadornan cu tabata den peliger den e lama na e parti zuid di Brisbane. Riba un dia manera awe na 2018, e promé reskate na dos landadó ku tabata den problema riba lamá ta tuma lugar nèt na momento ku un ekipo di lifeguards tabata hasi un training purbando e teknologia nobo ku un drone diseñá spesial pa salba bida na South West Wales, Australia. E práktika aki a kombertí den un reskate real. Riba un dia manera awe na 2022, e Parlamento di Indonesia ta aprobá un moshon pa realoká su kapital kompleto pa un kapital nobo riba un otro isla, Borneo. E presidente a eskohé e nòmber nobo pa e siudat, Nusantara, ku ta nifiká archipelago. Un proyekto ambisioso di 32.5 biyon dòler pa move kapital di Indonesia Jakarta ku ta sobrepopulá, polushon ku poko poko ta sink bou di nivel di awa pa Kalimantan ku ta un otro parti di Indonesia riba e isla di Borneo i aki lo konstruí un siudat nobo nobo trahá den un área ku ta un jungle. E siudat nobo aki tin su funshon sentral i ta símbolo di indentidat di e nashon komo tambe e sentro nobo pa gravedat ekonómiko. Y nos ta cuminsa cu nos parti informativo. Dia 31 di october 2022 mester a cera e localidad anterior di Hulpbestuurskantoor na San Nicolas pasobra e no tabata adecua mas, ni pa esnan cu tabata traha den e establecimento y tampoco pa ricibi bishitantenan. Mientras tanto mesora gobierno a cuminsa traha pa reapertura di e Hulpbestuurskantoor San Nicolas den un otro localidad, cual awor ta un realidad. Prome Minister Evelyn Wever-Croes durante conferencia di prensa a splica con e proceso a bay cu e trabounan a tuma lugar pa reapertura di Hulpbestuurskantoor San Nicolas. Aldrich Warlaman ta conta nos e storia. Habitantenan di San Nicolas cu ta custumbrá di usa e servicionan di Hulpbestuurskantoor a warda dos luna y mei cu tur santo pasenshi mientras cu trabounan tabata andando pa prepará un otro lugar pa acomodá e Hulpbestuurskantoor. I awor e ta un realidat i e Hulpbestuurskantoor aki a habri su portanan awe pa sigui brinda e pueblo di San Nicolas e mesun bon servicionan den un lugar mas nobo i moderno. Na e okashon aki Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes tabata presente i a splika pakiko a sera e Hulpbestuurskantoor na San Nicolas na prome instante. E ta un momento hopi partikular pa nos ta para akinan awe na momento ku nos ta habri e lokalidat nobo di Hulpbestuurskantoor San Nicolas. Manera ta konosí, dia 31 di òktober na un forma basta repentino nos mester a sera e lokalidat anterior debí ku e lugar a wòrdu afgekeurd. E no tabata ta adekuá mas ni pa esnan ku ta traha einan ni tampoko pa risibí e klientenan, e bishitantenan na Hulpbestuurskantoor. Na e momento einanan e úniko alternativa tabata ta pa sera. Nan a bai traha na Hulpbestuurskantoor na Sabaneta pa e último dos luna i mei i mientrastanto mesora nos a kumsa traha pa habri e lokalidat nobo aki. I awe e ta un realidat. Awe nos a risibí e promé klientenan ki nan kaba i bo por mira nos ta den un establesimentu mas nobo, mas moderno, tambe ku ta kumpli ku tur e normanan i standaardnan nesesario. Pa nos a yega asina leu no ta fásil. Tur hende ku konosé burokrasia den gobièrnu sa ku move un departamento di un dia pa otro ta kosnan ku ta tuma hopi tempu, pero den e kaso aki tòg nos ta ta kier a keda kla den dos luna, el a dura dos luna i mei, i mi tin ku gradisí algun persona ku a hasi esaki posibel. Mi ke kuminsá ku gradisí esnan ku ta traha aki na na Hulpbestuurskantoor San Nicolas, nos shèf, e trahadornan, pa e flexibilidad, pa e pasenshi y pa a sigui duna e servicio y awe cu un sonrisa riba nan cara ta cla pa duna servicio den e localidad nobo. Cera e hulpbestuurskantoor pa dos luna y mei no ta ta facil, e tabata ta un molester pa hopi cliente, nos ta consciente di esey, nos a haci nos maximo esfuerzo pa keda cla den e periodo cu nos a stipula y den dos luna y mei. Kiko ta next? Awor kinan nos a habri kinan den e edifisio aki ta un edifisio temporal pa Hulpbestuurskantoor San Nicolas. E idea ta ku ta bai remodelá e edifisio di gobièrnu kaminda ku nan tabata ta anteriormente, anto e ora nan ta muda bai bèk einan. Una bes ku e edifisio ta remodelá loke nos ta buska no ta solamente pa Hulpbestuurskantoor San Nicolas ta eiden, pero aparte tin mas departamento tambe. Nos a pensa. Por ehempel, sociale zaken, nos a pensa Dimas, nos ta purbando cu AZV tambe y otro actividad tambe na enseñansa pa empleo, San Nicolas Business Association, y tambe tin espacio tambe pa otro tipo di desaroyo einan. Ademas di e edificio importante aki pa e area di San Nicolas, Prome Minister ta haci mencion di otro desaroyonan cu tin den plan pa elabora den e districto. Aparte di esaki nos ta trahando riba otro tipo di desaroyonan tambe. E caya principal di San Nicolas lo mester haya su atencion, DOW ta trahando riba esey tambe. Nos ta trahando riba un monumento cu lo bini na Cerro Colorado, cu ta un monumento di di dos guera mundial, pasobra cu, ya, den otro ocasion nos lo bay mas den extenso riba esey. Aruba a hunga un papel hopi, hopi crucial den e di dos guera mundial, dor cu nos tabata tin e unico refineria cierto momento cu tabata duna fuel na e avionnan di e aliadonan den e guera ey, y nos kier probecha di esaki construi un monumento eynan na Cerro Colorado cu ta atrae turistanan. Ya caba nos a papia cu e tour operatorsnan, nan ta kere den esaki y cu esaki bo ta bay haya un otro tipo di fluho di bishitante pariba cu nos ta kere cu ta trece desaroyo cu nos kier. Aldrich Werleman, Telenoticia. Minister encarga cu Turismo y Salubridad Dangui Oduber den un conferencia di prensa a anuncia un proyecto cu ta forma parti di un desaroyo di un producto Aruba. Hunto cu stakeholdersnan clave ta inicia e proyecto Eagle Beach Strip Enhancement. Patrick Everon ta conta nos esaki. Djaluna mainta a tuma lugar e reunion di presupuesto di Tourism Product Enhancement Fund 2023 den Parlamento. Aki Minister di Turismo señor Dangui Oduber a trece puntonan cardinal dilanti cu ta importante pa fortalece nos unico pilar economico. Na mes momento, awe mainta den un conferencia di prensa, Minister Oduber ta anuncia publicamente un di e proyectonan cu ta forma parti di e TPEF. Aki ta trata di e mehoracion di e strip di Eagle Beach. Minister Oduber ta elabora. Awe nos ta anuncia conhuntamente cu ata y TPEF cu nos ta bay percura pa embeyece henter e Eagle Beach Strip cuminsando for di e rotonde di Amsterdam Manor te cu e rotonde di Alhambra. Nos lo percura pa un e landscaping ta uniforma, pa ta mas organisa, pa ta mas structura, pa den henter e strip bo ta haya e look and feel di e mesun landscaping. E proyecto aki ta consisti di seis lot. E prome lot ta cuminsa na e parking area banda di e rotonde di Amsterdam Manor. E di dos lot ta acapara e area dilanti Amsterdam Manor. E di tres lot ta acapara e area dilanti La Cabana Beach Resort. E di cuater lot ta e area dilanti Paradise Resort. E di cinco, e di cinco y di seis lot ta cuminsa for di MVC Eagle te cu O Condominium. Esey ta e fase uno. E proyecto aki, fase uno, ta wordo financia parcialmente pa TPEF di e presupuesto di aña 2022 y tambe Aruba Tourism Authority. Y e fase dos cu lo cuminsa for di O Condominium te cu e rotonde di Alhambra ta wordo financia pa e presupuesto di TPEF pa aña 2023. Ta un modelo nobo cu nos a scohe pa traha cune, caminda sector sector publico ta haci inversion y sector priva ta compromete nan mes pa haci e mantencion. Esaki den pasado no tabata e caso y esey ta haci e proyecto aki hopi bunita paso nos ta haya Inversion tambe di sector priva nan ta haya nan compromiso y pa cu esey tambe awe nochi nos lo tene un ceremonia caminda nos lo firma un MOU entre Gobierno di Aruba, TPEF y tur e propertiesnan cu dilanti nan properties lo haya e embellecimiento. Ronella Cruz di ata tambe a comparti algun palabra tocante e proyecto aki cu ta un colaboracion entre Gobierno y diferente stakeholders, incluyendo Aruba Tourism Authority. Eagle Beach ta e di cinco miho playa na mundo, e di tres miho playa den area di Caribe, esaki segun TripAdvisor su Traveler's Choice Awards di aña 2022. Pues e ronda mas recien di calificacion di con diferente playanan na mundo y den Caribe con nan ta categorisa compara cu otronan. Pues esey ta haci e sitio aki extra special. Pa Aruba Tourism Authority e ta un bunita ocasion pa colabora cu Gobierno di Aruba, TPF pero tambe hoteleronan riba e strip aki. E ta algo unico, pues nos palabra di gratitud pa sigur. Ministerio y TPF cu a trek e proyecto aki y a logra di bin cu un Private Public Partnership asina aki y nos ta contento di por ta participe den esaki. Presidente di e board di TPEF ta menciona cu e proyecto aki ta uno importante pa e desaroyo di e producto turistico y cu nan ta satisfecho cu e colaboracionnan envolvi. E Begrotingsfonds Tourism Product Enhancement Fund, TPF, a ser inisiá na 2010 i su ophetivo ta pa finansiá proyektonan ku ta mehorá e produkto turístiko Aruba. TPF tambe ta sumamente satisfecho ku e koperashon ku partnersnan den e área aki ku ta duna nan kompromiso pa un proyekto duradero. E proyekto aki ta un situashon ideal unda TPF i ata ta invertí den e infrastruktura i e partnersnan den e área aki lo perkurá pa e mantenshon, e limpiesa i mantenshon di e landscaping di e proyekto. Asina TPF lo sigui aserká partnersnan pa bai den komparashon manera den e kaso aki. Na fin di dia, perkurá ku tin mantenshon, mantenshon, limpiesa i un bunita landscape ta benefisio direkto di e kompanianan den e área aki. Nos kier stimulá pa wak mas leu ku nan mes su tereno i por duna un kontribushon importante den e área rònt di di nan mes Tambe ku ta bon pa nos turismo i pa nos komunidat en general. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. Fundashon Anti Droga Aruba, fada, tabatin un aña binti bintidos hopi eksitoso ku hopi trabou. Rulian Arends, trahando preventivo, trahador preventivo di fada, ta mencioná cu e aña tabata yená cu charlanan den diferente scolnan rond di Aruba. Loke ta trata aña 2023, tin hopi plan pa sigui contribuí na desaroyo social di comunidad di Aruba, cu un enfoke riba nos hobennan. Rulian Arends ta conta nos mas. Nos sinti bisa ku 2022 a sera super bon pa fada, dus den e sentido ku nos tabata full full geboekt pa loke ta diferente charla na diferente skolnan. Hopi biaha hende ta pensa si ta nos skol básiko ta e grupo mas grandi, pero nos ta tin hopi skol sekundario tambe ku a tuma kontakto den e fin di aña 2022. Nos sinti bisa 2023 e mane ku aña habri, charlanan a kuminsá di biaha, anto charlanan tur dia na diferente skolnan. E siman ki tambe nos a kuminsá ku e promé skol básiko ku a haya e tema di salud mental. Dus e muchanan for di eerste klas di skol básiko ta hañando e tema di salud mental. Dus e promé skol ya a tuma kontakt, nan ta risibiendo esaki i tin di bisa ku e akogida ta hopi bon bou di e muchanan. Hopi duidelijk e muchanan ta hopi aware di seis, shete aña kaba di e tópiko di salud mental i e dosentenan tambe a duna hopi bon feedback pa esaki. Nos tin di bisa ku fada su agenda pa e último lunanan di loke ta aña eskolar ta hopi yen kaba. Anto p'esei tambe e importansia pa informá tur kabesante, tur dosente pa plis tuma kontakto trempan ku fada. Pasobra un yüni por ehèmpel nos ta práktikamente yen kaba ku loke ta e programa di paga tino. Dus e ta sel e mas difísil pasobra vooral yüni ta focus paso e lèsnan ya no a kaba. Pero ya nos ta práktikamente yen kaba for di aña pasá. Nos tin di bisa e charlanan a switch hopi. Antes nos ta haya hopi petishon pa loke ta e droganan, gewoon pa informashon general, alkohòl, video gaming ku social media. Pero e último lunanan di 2022 ta ta vaping tabata e eigenlijk e yamada, no solamente dor di skolnan pero mayornan tambe ku ta ta konserní pa esaki. Unda ku vaping naturalmente ta un tópiko ku nos tin tambe. I tòg e tópiko di alkohòl. Alkohòl tòg el a bini baha un un temporada pa loke ku ta e petishon pa charla, pero esaki a bin bèk unda ku nos ta kere hopi influensia di karnaval ta hunga un ròl kinan tambe, unda ku alkohòl tòg ta wòrdu pidí un tiki mas hopi awor akinan. Nos tin e programa di Be Smart ku tambe a kuminsá haya e mas akogida. I sin laga for nos programa di motivashon, e Motivir, ku ta pa guia riba guia di área preventivo ainda, pa hóbennan ku ta eksperimentando sea ku supstansia, den e kaso aki vaping tambe, i nos a kuminsá ku salud mental tambe den e parti di motivashon. Ma bo, nos ta práktikamente hopi yen pa esei tambe. Mi por bisa den luna di yanüari nos a haya un diesinko melding kaba pa e programa akinan i e ta sigui drenta mas melding pa e programa di motivashon. Den fin di siman a tuma lugar elekshon di reina di kolegio di APE unda a koroná dos reina, uno pa kategoria dosente e otro pa studiante. Un Aruba Entertainment Center yená ku ambiente i den e ambiente di karnaval. Patrick Everon ta konta nos kon a bai. Djasabra djeskuater di yanüari a tuma lugar e elekshon di reina di Kolegio API den Entertainment Center. E elekshon aki ta unu ku a wòrdu organisá pa e grupo di ocho studiante di API den Unidat di Ekonomia. E inisiativa aki ta un produkto di un tarea pa e materia di Bewegingsonderwijs ku meta pa engrandesé e parti di organisashon i guia. Na final, e studiantenan ta rekoudá fondo pa un studiereis den luna di febrüari. Un evento sigur eksitoso, ku un entertainment center bon bishitá i ku un total di sinku kandidata di dos kategoria, studiante i dosente. E anochi a konta ku presensia tambe di reinanan saliente, kandidatanan ku lo partisipá otro siman di elekshon di smak, presidente di smak, direktor di API i representante DPS. Tur partisipante a duna tur ku por, tresiendo bunita prestashonnan pa e bishitantenan por disfrutá di dje. Por a mira i tende tambe e apoyo grandi ku e kandidatanan a risibí riba e anochi aki. E resultadonan a keda lo siguiente. Pa e kategoria di studiante, second runner-up a keda den man di Ariadna Harewood. First runner-up a keda den man di Judian Seler i ganadó a keda den man di Janalee Winkler. Pa loke ta trata e kategoria di dosente, first runner-up a keda den man di Rosemary Rondon i ganadó Geraldine Alberts. Telenotisia kier a manda palabranan di felisitashon na tur e partisipante i ganadónan ku a duna un bunita show ariba e anochi aki. Ami ta Patrick Iveron pa Telenotisia. Danki Patrick pa e informacion. Prome cu nos cera nos mainta informativo, nos ta bay wak un rato kico ta kico di nos tempo pa e dia di awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informá nos ku nos tempu pa awe djarason diesocho di yanüari, awe nos tin un shelu parsialmente nublá i no ta spera muchu kambio den e tipo di e tempu ku nos tin awe. E aire den e nivelnan mas abou di atmósfera ta relativamente seko, esaki ta hasi ku nos no ta spera yubida di importansia. Riba Oseano Atlántiko tin un sistema di preshon halto ku ta influensiá nos biento ku ta suplando moderá for di direkshon oost entre 12 pa 30 kilometer pa ora i den dia por tin ráfaga di 50 kilometer pa ora. Kondishon di lamá ta basta trankil na e kosta zùit ku ola di un te dos pia, na e partinan oost te nortwèst di kosta ta spera olanan entre kuatro ku sinku pia. No tin ningun alerta di importansia pa usuarionan di lamá. Solo ta baha awe pa seis or i 34, salida di solo ta mañan atrobe pa sinku minüt pasá di shete. Pa mas informashon di Meteo bo por lòk on riba nan wèpsait òf via nan Facebook i bo ta keda bon informá kiko ta kiko di nos tempu. The Specialist ta presentá Nos Tempo. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitante ya ta ku nos. Nos ta bèk djis ki rato ku mucho mas den Nos Mainta. Anochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konektá ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Y nos ta back pa asina ki nos ta continua cu nos mainta contento di tin bo hunto cu nos. Awe nos ta djarason un bia mas contento di saluda bo. Un bendicion si ta wobo ta join nos. Welcome na e show. Nos prome invitado cu nos ke combersa awe ta Daniel. Nos a conoce Daniel aki na Telearuba pasobra e ta un stagiair cu a bini for di Inglatera y e ta akinan pa asina ki haci su periodo di stage, pero ya ta yegando su final pa asina ki e bay bek su pais, mi ta sigur cu bunita recuerdo. Pa nos, nos kier a introduci Daniel. Daniel, good morning. Thank you Nice for having to me. talk to you. How it's all started? So basically I'm here with an organisation called Everything is Possible. Everything um, is Possible. Is possible, It's yeah. the name of the... Possible. Okay. um, so it's an English organisation. They work in Europe, but they also work in Aruba. Um, and it's basically getting volunteers into any kind of work experience that they might need, any kind of volunteering that might be helpful to the communities in those countries. Um, so, funnily enough, I know the organiser. Uh, she's a family friend of my cousin's. Um, so she came to me one day while I happened to be up at my cousin's house and she said, um, I heard that you would like some TV and film experience. I was like, okay. I certainly do. Um, she said, we have a new project running at Telearuba in, uh, in Aruba. And I was like, okay, let's go for it. But Aruba was not in your plan? No, not at this. all. I actually was a receptionist at a secondary school. Um, very much enjoyed it, loved who I worked with, but it wasn't what I was wanting to do in the long run. Um, I was always wanting to work in TV and film, but in the UK it's quite tricky. You're not able to get into volunteering or work experience in TV mm -hmm. stations as easily. Mm -hmm. um, so basically, uh, Claire Brown, who is the organizer, um, she kindly said, look, we're, we're pioneering something at Telearuba. Would you like to be the first? And I said, yeah. Wow. But I, I really, outside of the Beach Boys song, I hadn't really heard of Aruba, I will admit. Um, so, yeah, that's how I got here. Wow, For three wow. months I've been here. And what can you, what is your experience uh, that you got? I mean, it's, it's been absolutely incredible. Um, I leave in a couple of days and I will say that I'm going to miss it terribly. Um, so I've been here three months. Um, I was given the option, do you just want to work fully at Telearuba in the television station, or would you also like to experience some other media? And I said, as much as you can give me. So I worked with Artisa as well. That's my other organisation project. So I've been really lucky actually. While I've been here, they've had the Art Week. So it was the art fashion show and the art fair, which was over a 3-day weekend where they showed local artists, international artists. Actually, I was very interested in starting some experience where I got to interview, and luckily enough, they were able to give me some work where I was able to interview the muralists who created the street art in San Nicolas. So that was very exciting for me because I love to write, and I really hadn't had an opportunity in a professional setting to do that before. So while I've been there, I was also involved in the administration in the gallery, so manning the gallery, selling art, things like that. So yeah. Nice. In the beginning, when you started, it's kind of difficult to integrate in the way how we in the Caribbean here in on this beautiful island doing things. It's different than do I do it. How you integrate yourself in this business? Well, we're really lucky actually. We got to do a couple of Papiamento lessons. So You got Papiamento lessons? Yeah, I will say I'm not very good and I'm definitely not fluent. But I can say bon dia, bon tardi, all the natural things to get Basic, along. So I feel very lucky that everyone has been thankfully so kind in speaking English and our other flatmates, the other volunteers that I have here, some of them are Dutch, some of them speak Spanish. So it's been really interesting in how we've integrated because we've all helped each other out. But in general, I think the thing that has helped me settle in the most is just how lovely everyone on the island is. I was told it's a really lovely island, very safe, people are very kind. And I thought, that sounds kind of like a travel agent trying And to you get me to come to the and you country. felt that too. But I felt that every single person, whether it's here at Telearuba, down in San Nicolas with Artisa, just anyone, everyone has been really helpful and kind. They love the fact that I'm English. They like the English accent, which has been very funny to me because I don't, I think I have a silly accent. But yeah, everyone has been really, really warm and welcoming. Now you're leaving Telearuba, and what is the best experience that you got here together with us? Oh, I mean, everything has been fantastic, obviously. I've been lucky enough to write a bit for the Christmas program, for the film segment. That was fantastic. Another bit of writing that I've been able to do. I will say that when we went off-site for the Lindy's Boutique fashion show, that was a highlight. It's just very glamorous. I'm not used to any of this kind of glamour. So, Okay. Why not? Why not? I just am a very plain, plain Jane. So it was fantastic to go to and watch everyone at Telearuba just work so hard to provide a really fantastic experience for the viewers at home. Actually, you're missing the best part of the season. Is the carnival season was the I biggest know. event that's happening, and but yeah, you will be back, I think. Yeah, absolutely. And I will say I was able to go to the torch parade and the youth elections at the weekend. So I've had a little bit of a taste of how impressive it is, but I will miss it. And you had also some experience with this show, this morning show, Nos Mainta. And I saw you working with all the guests who's coming in and taking notes. So how you experience that? It's been brilliant. Yeah, it's very interesting. Alison, who I've been shadowing through this process, obviously there's lots of things to do and she has a lot to focus on. So she said, if I wanted to, would I like to help coordinate the guests? And I thought, yeah, that'd be really interesting because you get to meet so many new people, and the people who come on Nos Mainta are usually here for a fantastic cause. So I was really excited that she was able to give me that opportunity because it meant that I could talk to people who are working for charities, who are doing events, things like that. So, and it also helped me to speak a little bit of Papiamento. Yeah, Papiamento also. Yes, yes, that helps a lot. Yeah. So what you gonna bring now to your friends in, uh, in the UK? I mean, I'm going to be telling everyone that they need to come to Aruba, that's for sure. Um, I think I'm just going to be bringing this whole experience back with me. I think, you know, before I came here, I was maybe a bit uptight and um, a little bit strict, whereas I feel like I'm going back feeling a bit more Ruben, a little mm -hmm. bit mm-hmm. more chilled out. I've also, you know, I'm going to be bringing back an amazing amount of experience and actually skills and professional knowledge. Mm -hmm. um, so I, I really do feel that this is going to help me in my career. Um, so yeah, I'm very thankful. And your mother, uh, uh, what's uh, they are waiting for you. Yes, she is. Um, funnily enough, um, we actually she moved house while I was here, so okay. um, she we're scattered all over the UK. So once I go home, it's going to be about a week, and then I will be taking the train down to see her. But I'm very excited. Just to get back in the program that you yes. uh, are busy with, there are some others who's yes. gonna take it over from you. Um, come uh, experience not, what you have? Not at Telearuba, um, not for now. We'll probably have some more people coming in. Uh, but Arteza, yes, we've got a new girl there. Um, she'll do fantastically. She's really passionate about art and she's very dynamic, so I think she'll do well. Um, we've also got the other volunteers who are starting again. Uh, they work at the Donkey Sanctuary, they work with Ibiza, uh, with De Palm. So we really have a range of things that everyone's doing, um, and all of them are loving it so far. Okay, and uh, to, to conclude this, uh, what is the final, what is your next journey? So, I mean, having worked here, I think I can't go back to the UK and not do something in TV and film. Um, being so lucky to have been at Nos Inter and to have got this TV and film experience, it really has confirmed for me that this is what I'm passionate about. So mm. uh, everything that I'm applying so for. maybe in the future we're going to see you in a James Bond movie. Yeah, maybe. maybe producing it, who knows? You Thanks know. to you guys. Hey, nice, nice. Danielle, um, in the name of Nos Mainta, I can talk about that. Uh, we like to say thank you for your participation. Oh, thank you. And uh, you bring back the best memories of this yeah. beautiful island. And we hope we can see you back uh, very soon and on a vocation level. Yeah, definitely. Thank you for having me. Thank you. That's nice. You have to say something? You want to say something? It's all for you now. Um, just thank you to Telearuba in general um, and everyone who's had me, um, especially to Alice and Kathleen, you guys. Um, thank you for supporting me uh, while I've been here. It's, you know, it's been a very busy time and there wasn't really space for me to be here. Mm -hmm. And everyone has been so kind and given me work and really allowed me to, you know, confirm that this is my passion, this is what I want to do. So um, thank you to Everything is Possible as well for getting me in here. Good, and, sir. Good, sir. Yeah. Thank you so much. This thank is Aruba. You. Yeah. thank you so much. Thank you. Nos ta bay continua cu e programa, nos ta bay awor aki cu Nailin cu dos banda di placa. Un bon dia, bon bini na nos mainta. Awe nos ta bai siña un poko tokante un instituto hopi importante aki na Aruba konosí komo ser. E ta para pa Sociaal Economische Raad. Nos tin awe ku nos e presidente di konseho di ser ku ta señor Tristan Every ku lo bai splika nos un poko kiko tur ser ta enserá, kiko ta nan trabou, kiko ta nan responsabilidatnan i kiko ta e diferente konsehonan ku nan sa duna na gobièrnu. Pero e lo bai duna mas detayes tokante esaki. Bon bini Tristan. Danki Lehino un bia mas pa tin nos den bo programa. Laga nos bai over na e funcion di ser. Kiko tur of ken tur ta forma parti di ser y con ser ta hinca den locual ta nos leynan? Si. Ser ta un onafhankelijk adviesorgaan cu a wordo institui na aña diesnuebe ochenta i shete pa ley. Y e ta consisti di nuebe, nuebe miembro den e conseho, dus raad, e raad. i nuebe plaatsvervangende leden. E nuebe ledennan aki nan ta konsistí di tres diferente of representante di komunidat, tres di werkgeversorganisatie, tres di werknemersorganisatie, dus sindikatonan, anto tres onafhankelijke leden ku ta wòrdu tresí dilanti voorgedragen door di gobièrnu. Awo, ya, mi sa ku boso ta duna bo bisa konsehonan, pero di unda konsehonan aki ta bin? Dus e ta algu ku boso mes ta bin ku temanan òf ta ban bisa komunidat òf gobièrnu? Kon e ta traha? Sí, tin dos manera kon SER ta trese su konsehonan dilanti i ta present'é na gobièrnu. Un di nan ta gevraagd advies, dus gobièrnu, ministernan den e kaso aki, por hasi un beroep riba advies for di e SER. Dus Esaki ta tin bia ta tin te maken ku lei, a base di lei nan nan ta nan ta rekerí pa aserká SER pa trese un konseho riba sierto tópikonan òf beleid ku kisas lo nan tin gana di introdusí. E otro banda ta ongevraagd advies, esei ta adviesnan ku raad i sekretariaat ta disidí ki ta e temanan ku nan tin gana di duna konseho riba dje. En esaki nan ta, ja, ta vrijblijvend. Nan ta a base di e balans entre gevraagd en ongevraagd adviezen durante e aña, nan ta trese esakinan dilanti. Awor, den e ultimo temponan ku bo ta presidente, kuantu bo por bisa ta bin di gobièrnu, dus gevraagd? Ja, si nos wak bon, mi ta kere nos ta kasi na un fifty fifty, depende ki aña bo kohe tambe, pues e aña ki mi ta kere nos ta un tiki mas sesenta kuarenta. Otro añanan bo ta haña ku nos ta saka un tiki mas gevraagd òf ongevraagd advies kompará ku gevraagd. Pero semper nos ta buskando e balans. E balans den e sentido ku bo ke saka naturalmente e gevraagd adviesnan ku ta ku ta wòrdu pidi, e verzoekennan ku ta drenta, pero tambe komo ser komo adviesorgaan bo kier touch e temanan ku ta aktual òf temanan ku bo ta premirá ta bai bira aktual den futuro. Pa asina tambe bo tin un manera di tin un tiki influensia den kiko ta bai sosodé den den sea gobièrnu òf den komunidat tambe. Awor e ongevraagd advies, kon e proseso ta ban bisa intern òf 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 kon ta yega na oké esaki ta e tema ku ta aktual ku nos ta bai skohé pa nos ta proaktivo ku nela? Esaki por bini for di diferente ángulo. Naturalmente nos tur ta volg news ke mester bo tin un feeling kaba kiko ta kosnan ku ta bai pasa kisas na Aruba tambe. Dus bo ta wak ki ta pasa na Europa, na Hulanda òf na Merka unda bo ta bisa ei wara kisas esaki ta un voorloper di loke ta bai pasa na Aruba. Pero bo tin tambe vanuit bo achterban, sea bo ta un bo ta representá un sindikato anto bo ta haña oido di bo miembronan, bo ta duna oido na bo miembronan anto bo ta bisa no kisas esaki ta un tema ku SER tambe tin ku bai toka anto diskutí ariba. En esakinan ta wòrdu tresí dilanti den e raad. Anto huntu ku sekretariaat tambe, huntu ku nan konseho, e ora nos ta bepal, oke, esaki ta e temanan ku definitely nos tin konsensus riba dje pa nos ban duna konseho riba dje. Anto otro otro temanan nos a bisa paskiko kisas no ta touch e sosial-ekonomisch aspect sufisiente pa nos por bai duna konseho riba dje ainda, no por ta nos ta parkera pa un next time. Awor por ta den ta wonder ke ki peso ser tin of ki peso e konsehonan tin. Aunke ser ta ya ta ankrá den lei pero ta keda un konseho. Kiko bo por duna of splika nos televidentenan tokante esaki? Sí, no, nos tin gana di bisa ku ser tin hopi peso, pero naturalmente e konsehonan ku nos entregá na gobièrnu nan ta vrijblijvend. Ni maske ku kisas nan ta gevraagd of lei ta rekerí gobièrnu puntra ser un konseho, lokual nos ta entregá semper ta e ta keda na kada minister, kada gobièrnu si nan ta bai vòlg e advisnan aki. Mi tin ku bisa di desde ku ami ta den raad mi no a mak mee ainda ku un gobièrnu a bai kontra di advis ku ser a duna. Dus esei ta duna mas ainda kredibilidat na ser ku e ta un instituto ku ta wòrdu seriamente tumá dor di gobièrnu i e partnersnan den komunidat. Tremendo Tristan, masha masha danki, mi ta kere seguramente pa esnan ku nunka a yega skucha di ser of esnan ku a yega skucha di dje pero por ta ta wonder kon e ta hinka den otro, mi ta kere nos ta duna nan un tiki di eigenlijk di kon e struktura ta hinka den otro i pakiko e ta eksistí. Sí. I pa mas informashon semper por bishita e website di ser ku ta ser punt aw, akinan tur nos advisnan tambe ta publiká. Perfecto, masha masha danki i masha danki pa sintonia, nos ta topa un otro biaha. Danki na nos kolega Laihin ku semper tur siman ta trese tambe parti finansiero ekonómiko ku entrepreneursnan i tambe diferente tipsnan pa esnan ku tin negoshi òf ta kuminsá un negoshi tambe den e sekshon einan di Dos Pan di Plaka. Pa ora aki papiando di negoshinan i esnan ku kisas ta buskando trabou kompanianan ku ta buskando hende pa traha tambe shonnan nos sa ku e merkado na e momentonan aki kos a kuminsá ta progresá tiki tiki pero asina mes ta sinti ku tin un skarsedat pa hendenan haya trabou, pero dikon? Awe Eugène Faro ta huntu ku nos, su kompania, e fin di siman ku a pasa aki nan ta ta tini un job fair kaminda ku nan ta habri hopi kupo di trabou pa hendenan ku mester di trabou. I nos ke yuda den esaki tambe, pero manera nos ta nos a kombersá i nos a presentá kaba dilanti, hopi hende ta puntra pero dikon tòg no ta akudí pa haya trabou. Bueno, nos a kombersá ku Eugène. Eugène, felis mainta, danki pa kompañá mi. Boso kompania a realisá último job fair i esaki a bai bon, Eugène? Bon dia, danki pa e invitashon. Pa nos ta mas ku un plaser di ta hasi Kashobara awe mainta. Si ta asina ku siman pasá nos tabata tin job fair, pero e nos tabata tin basta hende, pero e tendensia tòg ta keda bou ku no ta tur hende ta akudí. Y siendo cu e mercado tin un ta buscando hopi hende ultimo tempo, mas tanto hotelnan ta buscando hopi hopi hende. Kisas tin bia e hende tin e concepto di e uitzendbureau ta cu bo ta keda traha pa semper pa e uitzendbureau. Y esey en caso esey en realidad no ta e caso pasobra bo ta bin cuminsa traha cu nos pero e idea ta na final pa bo join e e compania directamente. I pa boso yuda nan haña un trabou. Pasobra importante den esaki ta, Jean, ku den dos añanan aki ku nos tur sa ku hopi hende tene duru òf tabata tene duru, importante ta pa bo haña un trabou, pa bo drenta, pa bo demostrá. I manera Jean a kaba menshoná, e idea no ta pa shen aña bo traha ku e uitzendbureau. E idea ta pa bo bira vast, loke hopi hende kier. Esei ta un stabilidat pa hopi hende. Pero si bo no ta durf, bo no ta bai buska trabou, E trabou no ta yega na bo shon. I aki ta unda ku bosonan a hasi job fair pa diferente kuponan di trabou, entre otro. Eigenlijk e hotel ku nos ta trahando, nos kliente ku ta trahando ku nos mas tantu nan ta buska hopi housekeeping. Awor mi ta komprendé ku e trabou di housekeeping ta un tiki duro den biaha, e ta komprendibel, pero e ta un forma ku bo ta kuminsá i despues bo ta bo por si bo traha duro demostrá por ta bo ta Bo por cambia pa otro posicionnan cu kisas no directamente bo kier, pero e ta e ta un manera cu bo ta haya trabou. Y e tambe e tendencia ta cu hopi hende ta awendia kier traha dos trabou, pasobra e e mercado no ta nos tur mester ta consciente of e ta realistico cu den biaha e e un salario so no ta no ta yega. Anto pa loke tambe nos ta haya ta hopi hende ta busca part time bo sa pa pa extra inkoming pa asina nan por yuda nan haya algo mas pa pa aporta na cas. E response, e e acogida cu bosonan a haya tabata loke boso a spera o boso a spera mas oja? Eigenlijk nos tabata spera mas, mas hende, e acogida no tabata suficiente, e nos por a haya mas o menos cuarenta, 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 cincuenta hende mas o menos a bin aplica. E edad di e hendenan? E edad di hendenan ta ta edadnan bastante, bastante, bastante halto. Ke men mucha yòn ègt bo no bo no ta hayando? No, mucha yòn ègt no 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 ta bin apliká. Nos no sa kiko dikon e e e hubentut no ta bezig ta yegando pa pa apliká. Siendo ku si bo wak e e ta un oportunidat pa bo haya un trabou i mi sa ku despues di dos aña ku ku nos tabata será e e frontera tabata será ke men esaki ta e momento ku bo por haya un trabou. Pero dikon kisas Jean hopi di mi ta bisa atrobe e hoben adulto einan no ta buskando trabou sino nos ta bisa ta e adulto mayor nan ta buska trabou kual nada kontra pasobra ami ei ke bisa esaki tanten ku bo tin bida i salud i bo por traha e kaminda ta largo shona i mi ta kontento ku job fair nan asina ki ta duna hendenan tin ki mas edat tambe e e posibilidat di traha pasobra manera ku Eugène a kaba menshoná e no sa yega papia kaba e no ta un sekreto. Un salario no ta yega y kisas tampoco un entrada cu bo tin na bandanan no ta yega. Ken ki ta pasa ta cu hopi hende ta buscando e forma pa por survive. No biba, survive. Anto esaki ta e oportunidad cu bo ta haya. Pero kico kisas ta e obstaculo, mi ta bay bek na e parti di e hobennan cu nan no ta tuma e trabou of e oportunidadnan aki. E ta un bon pregunta. Mi ta kere cu. Mester bin hasi mester hasi su onderzoek pa wak kiko kiko ta e e e motibo. Kisas un hoben no ke bin traha, kisas e tin e tin e tin miedo di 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 tuma e responsabilidat. Pasobra tin biaha ora nos ta hoben, tin biaha nos ta pensa ku ah nos ke dis traha un rato, gana un tiki plaka i kla. Òf kisas hopi ta biba esaki mayor, nan no ta tuma wak e responsabilidat ei full riba nan ainda. Kisas esei ta un un tendensia ku e ta diferente si bo ta biba bo so i si bo ta biba mayor ku bo mayornan. Si bo ta biba ku bo mayornan bo ta pensa, ah mi bisa dis traha un kisas un par di dia i mi ta haya algu mi por mi por mi por keda drei kuné i i mi mayornan ta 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 zòrg pa pa mi kome òf bebe ke kone ke mi no tin ku wòri muchu. Kisas esei ta e tendensia ku ku tin awor aki den nos hubentut. Ta di lamentá si, paso mi ta bai bèk na e generashon no, bo ta wak kon e generashonnan ta diferente ku ántes. Na mi époka, ku djestres aña mi a traha kaba. I bai skol pareu. Aunke no mag no, pasobra lei ta bisa ku bo ta awe kos a kambia awendia, esei no ta e kaso si bo no mag di traha òf bou supervishon òf ku e okey di bo mayornan. Pero nos ta otro tipo di generashon sha. Pasobra ami a traha i bai skol, bo ta wak i nan e mentalidat ta otro no. E miedo no ta ta eksistí, no ta pasobra mama t'ei òf papa t'ei, pero atrobe si bo ke logra yega na bo meta, bo kosnan bo mes i ha gana eksperensia i bira mi ta bisa responsabel, esei ta un oportunidat i atrobe ya bo tin diesocho aña kisas bo ke sigui studia i traha, si ami por a make it Eugène, abo por a make it, nos por a handle tur dos, mi ta bisa pake muchanan no ta durf, esei mi ta komprende i no ta Eugène so di su kompania ta buska hobennan pa traha, hopi kompania i lamentablemente mi ta skucha kada bes ke hobennan no kier traha of manera Eugène a bisa dos tres dia i nan ta kwet, nan ta stop. Nan ta stop. Ami tambe tempo di mi tempo mi tambe tabata traha mes ku Xiomara, ami tambe ora mi tabata yòn mi tabata hasi dos trabou, mi ta traha mi bai skol despues mi ta bai yena sako na supermerkado. I hera bo haña onvoldoende bo mama ta bisa bo tambe no, bo ta traha mas tampoco. Traha mas tambe, rabia ku straf mi, bisa mi ku si tanten mi no drecha mi punto mi ta bai traha mas. I ami tambe personalmente yigi traha pa uitzendbureau I i e ta un bon experiencia, kisas mi no a traha hopi largo, pero den biaha compania ta busca un persona pa un siman pa pa por ehempel baha carga, nan ta nan ta nan ta bai escoge su biro anto nan ta busca hende anto ami di biaha nan yega yama mi pa bai traha un siman ora mi tabata yong i mi a bai haci el. Pero bo ta haya placa. Mi ta haya placa. Ke men di nada di zero bo ta haya algo, pens'e e ta un sèn enan i vooral awor aki Pa bo keda na kas hasiendo nada, ganando nada, mihó bo bai uitzendbureau bo ta haya plaka. Ami ta wak e logis. I atrobe si bo ta un hende, bo ta bo ta pusha pa bai dilanti, kere mi, tur trabou lo tuma bo. Ke men e mentalidat ku no uitzendbureau no ta bai yuda mi, no ta bai nada, esei tampoko no mester asina. I esei mi ta bisa mi ta di lamentá ku awendia mi ta haya hopi hopi e kompanianan grandi i chikito nan ta buska diferente hóbennan pa traha, nan ta duna nan oportunidat i nan no ta yega. I esei ta di lamentá atrobe, pero kisas tambe e echo ku manera bo a menshoná e e trabou pisá nan ta hunga ròl, pero trabou pisá mata yu hende ku pisá. Yu hende trabou pisá mata, pasobra si ami konta kuantu mi a traha di diestres pa ora aki, nan ta pisá i ganando tambe bo ta bisa kasi nada, e ta bai djis ku bo tin algu. Bo tin, e ta yuda bo pa bo pa bo kumpra kisas un paña ku bo ta gusta. Kisas bo ta bo ta e ta yuda bo pa traha gana komo celular ku bo tin gana, di biaha mama no por yuda bo, abo mes ta traha anto bo mes ta Exacto. bo mes ta yega na bo mes celular. I einan mi ke bai ke hubentud pasobra nan tin ku kambia mentalidat ku tur kos ta bin por nada òf tin ku depende di mama ku papa. Nan ta traha duru kaba shonnan. Let's do this, bo tin bida i salud by the way no, pètje af pa trampolin pa trabou, hendenan speshal Of ku tin un of otro mi ta bisa atrobe algo ku nan tin hende den rolstoel, tin hende siego, ama wak nan nan ta traha. Ke men ki motibo abo tin pa no traha shona? Esei no por ta asina ku bo ta dep of bo ta pensa komunidat tin ku kria bo. No ta asina shona. Nos tin ku kambia mentalidat i no tin un trabou ku ta mata bo. Kere mi ku no, traha duro ta solamente bo ta benefisiá di djele e dia di mañan. Pero tin kupo di trabou ainda boso ta ofresé Eugène Ainda e posibilidad pa nan por haya trabou? Sí, sí, sí. Esun ku kier bin cerca nos por por bin. Nos ta buscando housekeeping, manera mi a bisa awor, waiter, berback y nos ta busca hende pa traha den construccion, helper. Ultimo tempo construccion na Aruba ta un mercado hopi grandi y hende ta buscando. E kompanianan di konstrukshon ta buskando hopi hende pa traha helper, metslag nan ta buska. I nan ta paga. I nan ta paga, nan ta paga bon. Ora bo ta traha pa helper òf den konstrukshon mes nan ta paga bon. Ke men bin serka nos, bin serka nos apliká i nos ta sigur nos tin trabou pa bo. Jean, kisas tambe nan no sa kon pa traha un CV. Por tantu tin miedu, nan ta bisa nan no sa kon pa hinka un CV den otro òf nan no tin eksperensia, nan ta yòn. Esei no ta un barera? No ta un barera, no. Pasobra nos mes, si bo no tin un CV, no nesesariamente bo no por haña un trabou. Bo ta bin serka nos, bo ta yena bo application form i si bo no por, nos mes ta yuda bo, guia bo, pero esei nos no ta laga esei komo un barera. E importante ta ku bo ta bin serka nos, yena e application i nos ta yuda bo pa haña un trabou. Esnan ku no tin diploma tambe por haña un trabou? Sí, nos ta nos ta buska tur sort di manera di yuda tur hende, pasobra e idea ta nos no kier limitá niun hende i nos no kier bisa ku un hende no por. Nos ta buska oportunidat tur manera ku por, nos ta nos ta ei pa yuda bo. Tin jobnan ku no ta rekerí di esei. Diploma, aha, e nesesariamente diploma. Si bo tin e bo ta balente, bo tin e smak, pakiko no? Pakiko bo no por bo por traha? I tin hendenan ku a bai ku bosonan, dus boso uitzendbureau, i despues ta bira vast tambe den kompanianan? Sí, nos ta nos ta nos ta para pa esei tambe. Nos no kier pa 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 ora un hende bin serka nos pa e keda pa semper serka nos. Esei no ta loke nos ta para p'e. Nos kier pa ora nos ta bai aserka kliente, nos ta bisa kliente, bo sa, nos ta yuda bo ku e persona, pero e idea na final ta pa bo tuma e persona den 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 vaste dienst. Ke men nos kier mas o menos nos ta duna e chens persona manera tres pa seis luna, e laga e traha ku bo, wak kon e ta traha, si e ta un bon trahadó tum'é den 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 Dun'é voorrang, dun'é prioridat pa e haya riba otro. I p'e sinti el e bon tambe i p'e sinti ku e tin un stabilidat. Claro. Y importante tambe ta cu bosonan ta yuda tur edad. Manera bo cay menciona hasta hendenan tin ki mas edad ta bin busca, pero tambe nan tin posibilidad esnan cu ta wor aki, pasobra tin un tendencia cu ta bisa nan ta busca hende semper mi ta wak no, di binticinco te cu trinticinco aña. Yow, ke pasa ku despues di 35? Ainda mi por traha i kaminda pa bai ku penshun ta hopi largu, by the way, plaka di penshun tampoko no sa kon ta un sekreto, no ta yega. Pero esnan riba 35 tambe por haña trabou? Sí, tambe esun ku tin riba 35, si e kurpa ta bon físikamente, pakiko no? Nos ta, ami ora ku nan ta binska nos, nos ta wak i nos ta bisa, nos ta wak e edatnan tiki altu, pero tin bia tin hende ta tin edat altu pero nan no ta mustra. Anto e ora ei nos a bisa si, nos tin No, pero nan ke traha, nan ke traha, nan si, ke extra pasobra plaka. tin hende ta yega ku edat grandi, anto ora nan no kier ta na kas. Nan ta bisa despues ku nan a traha trinta aña di servisio, nan ta bai kas, nan ta bisa awor kiko mi ta bai hasi na kas? Ya. Pa mi keda na kas hasi nada, miho mi buska algo, un trabou pa mi traha. I ta yuda nan tambe ekonomikamente, no? Ekonomikamente, Ja, si. esei ta importante, pero ku tin posibilidat i ainda tin kupo, Pa tur edat bosonan ta habri p'esei? Sí, tur edat di diesocho te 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 sinkuenta aña bai ariba nos ta nos ta nan ta mas ku wèlkòm serka nos i nos ta buska Unda nan tin ku subi kiko nan tin ku hasi oja? Nos tin nos Facebook ku ta Risas and Innovation Manpower esei ta nos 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 Facebook tambe por yama nos na shete kuatro un sero un seis uno Yama nos y y nos ta splica bo unda e oficina ta, nos ta situa na Cerro Blanco. Pasa cerca nos y nos ta nos ta yuda bo cu mil amor pa pa bo haya un trabou. Awor mi ta bai na e parti kisas cu hopi hende ta bai critica loke mi ta bai menciona, pero nos sa cu esaki tambe ta realidad. Hopi di esnan cu ta bin di exterior ta bin busca miho porvenir kinan. Nan tambe por aplica y of nan mester tin firma, nan mester tin permiso cu esaki ta bay usha. Si, esey si ta un tema un tiki delicado pasobra ya si bo ta bin djafo bo mester tin bo mester tin firma, bo mester tin permiso pasobra ya nos no por pone un hende subi riba mercado laboral cu su status no ta no ta legal. Paso ya e ta hinka problema, e ta hinka e kompania den problema i ta lokal nos no Pero kier mester evitá. tin su papel, e por haya pero mester tin su Tin su papel papel na òrdu. Na òrdu. Si. Tambe por ta depende e situashon nos por yuda e persona si ta kambio di firma e kompania ta ta hasi su esfuerso pa wak si nos por kambia e firma pa e por bin traha pa e kompania. Pero kon tal ku e papelnan ta na òrdu. Na òrdu, si. I tin hende ta rabia pero bo sa ku e hendenan aki Ta bini di kisas un situacion hopi dificil na nan pais y nan kier traha. Nan si no ta worry, Úniko kos nan kier ta traha pa nan por kria nan famia. I nan si ta tuma tur trabou shona. P'esei mi ta bisa atrobe, bo no mester pone opstákulo, bareranan pa bo mes. No tin limitashon. So asta e hendenan ku limitashon ta traha via di trampolin pa trabou. Asta nan ta buska trabou. Ke men awe lanta riba, bisa bo sa kiko, let's do something. Kiko ku ta, pero keep moving, no stop, no give up. No bisa no, mi no tin eksperensia, mi no tin diploma. No limita bo mes. Nan ta yuda bo. Bo no mester limita bo mes. I atrobe si bo ke logra yega na posishon di hefe, traha duru, bo ta yeg'é. Ke me, wak, ami ta bisa atrobe, e kaminda t'ei. Ke men abo mester buska e manera di subi riba e kaminda pa bo yega. Si bo keda na bo kas será, sintá, trabou no ta yega na bo. Ta, bo tin ku sali, bo tin ku bai busk'el i bo tin ku kuminsá un kaminda djabou i despues tiki tiki bo ta keda krese. Ata awa bo mes, Jana, bo ta ehèmpel di esaki. Sí, ami mes a kuminsá di, ami promé Ami mi a cuminsa hawon como barback, despues mi a keda crece, bira waiter y asina mi a keda crece y ya despues mi a cambia di mercado, mi a bay na mercado di security, mi a bay traha na security, mi a gusta mas semper e parti ey y awe mi mi ta mi ta doño di mi propio negoshi. Hopi great. Y bo ta yuda otronan haña trabou pasobra abo sa kiko ta. Amo a pasa den e mercado ey. Traha duro, busca trabou. P'esei mi ta contento cu awe boso nan tei pasobra boso ta marca un diferencia di purba di hinca hende p'e haña un trabou awo, pero ke dia di mañana ta bira vast tambe. Sí, esei ta e, na final ta esei ta idea, no? Pa e persona por, nos ta mane e secretaria di di e HR di di hotel of di e compania. Nos ta busca e trahadó, nos ta mand'é pa nan, bo ta traha un par di tempo y si bo ta haci bo best, nan ta nan ta tuma bo over e ora ei. Fantástiko. Jean, rápidamente e number? E number ta 741 0161, yama nos, òf 640 1113, esei tambe por yama nos i pasa serka nos libremente i nos ta kla pa yuda bo pa bo haya un trabou, pa bo habri un pa bo habri un aña 2023 hopi positivo. Klaro, ku meta bo dilanti. Tur dia ku bo haya di regalo, tur dia ku bo lanta ta un regalo. Bo tin bida i salud. Kisas bo ta bisa, ta shen shen, nos nos yun, nos tur tin yen kos, pero asta esnan atrobe ku limitashon, kualkier limitashon, tur e hendenan aki ta sali bai traha. Abo tambe por. Hinka den bo kabes, di un kaminda nos ta kuminsá pa nos yega ei riba. Pa awor aki mi ke gradisí Eugène pa kompañá nos i asina tambe den trayektoria i transkurso di e aña aki nos ta bai invitá hopi di esnan ku ta organisá job fair pa yuda abo haña trabou. Trabou no ta mata. Pero flohera si. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma, kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. The vibrant and inviting aromas of tropical fruits are captured in Beep Mango Papaya Air Freshener. Indulge your senses in this bold, fruity fragrance from Beep for a happy, healthy home. nos ta bai kontinuá ku nos programa despues di un interesante kombersashon manera ku Xiomara a bisa tin trabou, tin hopi trabou pa ku tin mester di di trahadó. Asina ta apliká pa un trabou pa asina ki bo tene e kurpa den moveshon. Kontinuando ku e programa nos tin nos otro guestnan ku ta nos amigonan di Harley. Un otro organisashon di Harley ku yama nan mes TTT. Pakiko TTT ta papia? Pará? Nos ta bai tende awor. Nos ta kombersá ku Anushka. Anushka i Clyde. Clyde. Kon ta Anushka? Bon, Un felis danki. mainta, kontento di wak boso bèk. Danki. I e kabainan ta para pafó? Sí, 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 nan ta para den, den parke lo pa dal un Bo rondje. tambe ta kore Harley? Sí, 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 tambe ta kore, sí. Mi ta úniko mucha muhé ku ta kore aktualmente ku e grupo aki. Nos a kuminsá di basta aña atras. Nos ta organisá e Betico Ride, ku ta dia bintisinko, den su memoria. Dus nos ta, e bia aki nos ta kombiné ku Rudy Rudy Cruz. Ah, Rudy. Sí, bèrdat, Rudy tambe ta ta kore. Korekto. I e tabata e pilar eigenlijk di e organisashon aki. Pakiko TTT ta pará? Nan tabata sali tur djamar sali, anto nan a yama nan mes Terrible Thursday Thunders. Anto tur djamars bos ta sali. Nan ta dal na rondje, mesa nan ta pasa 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 dal rond. Anto, soft drink no? Aha, soft drink nan ta bebe. Soft drink. Korekto. Anto, i esei asina a bin e nomber ei. Mi ta mira hopi hende ta hari. No, mi mag hoor bo bo influencia. Exactamente. Claro, claro. Contami un tiki di bo, Clyde. Cuanto tempo bo ta formando parti di. Bon, e e titi wòrdu lantá tempu, ami ta mucha ainda. Dus, Tempu bo ta mucha? Sí, entonces mi no mak mi e e komienso. Pero e titi wòrdu lantá na segun mi 2000. 2000. Ami a join na 2007. Na 2000 bo tabata mucha ainda? Sí. Par aña pasá, sí. Par aña, ok. Pero e e idea di titi, segun mi a komprendé di di mi mi koleganan mas grandi ku mi, Ku e ku e meta pa di Rudy eigenlijk un soño pa duna un homenahe na su ruman lider inmortal Betico. Awor entonces a kumsa na 2007, entonces eigenlijk lo sa te di 15 kaba un aña salta. Korekto. Un aña salta. Ironia ta ku ken por a pensa ku Rudy a bin ku un kareta pa rekorda su ruman. Awor ta nos meta, awor e mes ta riba e poster awor pa wordo Honorá. recordá. Recordá. Anto esei bo ta bai hasi awor aki dia di Betico. Dia di Betico, si. Ta, di cual ta un rei basta grandi, nos ta spera riba 200 participante. En correccion no Harley so, tur, tur tipo di bike, trike, otro marca di, di cu no ta Harley tambe. Bo sa pa splika pa splika nos hendenan kiko en prinsipio e ta un fun. Ok bo ta bai fun tin hendenan tin e hali aki ta sali solamente riba un djadumingo meskos hendenan tin autonan klasiko ku nan ta sali solamente riba un dia dal un keiro. Pero hopi hende ta relate e Harley ku edat. Kiko ta relevante einan ora bo yega sierto edat ta tempo pa bo tin un Harley. E teta, paso, e ora bo tin e sèn, no? Hespar. E ora bo tin e sèn. Hespar, si. Den mi kas anto. Pero pa bin bèk riba e e e e kareda di nos, ku ta dia bintisinko, nos tin un poster, bo por mustra e poster Si, nos por mustra e poster. Ku ta bai tuma lugá. Nos a trahe asina akinan. Alright. Ti, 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 pues. Hopi nice. Anto, anto kiko mester hasi pa join? Nos ta bai tin un inschrijving ku ta bai tuma lugar djabièrnè awo. Na e ta bai tuma lugar na Hooiberg Store. Anto e ta bai ta kosta solamente bintisinko florin. Nan ta haña un ticket pa un dinner box na final. I tambe nan ta haña un banchi, un waistband pa pa ora pa nan por haña drinks. Dus pa nan por bebe awa, ya, awa ku refresco. Un t-shirt. I un t-shirt tambe ta bai inclui. I unda ta kuminsá e ride aki? Ta kuminsá i unda ta kaba? E ride ta sali for di. Ta sali Hooiberg Store mes, dos ora i mei. Aha. Nos direkshon pariba. Colony. Colony. I despues ta termina bek. E ta kaba bek. nan bek. E ta kaba einan bek. Si. Ku muziek, ku ambiente total. Si. Ambiente. Bo sa, dor ku mi ta biba aki banda, e ta un de un de kayanan ku semper bo sta kore. E ta, e ta, e ta amazing pa bo skucha asina tantu e zonido, e e tráfiko kon e tin hende ta bai òf tin. Polis tambe. Ta riba nan trike, nan ta bai coordina e esaki? Si. Polis, francamente, e ultimo dos ride-nan polis ta tira un bista di leu, pero no cu nan ta coordina mas door cu nan tin nan beleid cu tin poco di nos coredornan sa para dilanti un bar, anto nan ta pensa nan ta tuma alcohol, anto polis no ke ta meti den e Den e si acaso algo pasa anto nan no ataha nos di bai na un bar. Pero e e meesta e ba e e bikers ta mesta zorg pa zet af caminda. Sí, el a bira el a bira un costumber, no? Ora cu tin e caredanan aki hopi biaha tin un of dos hende den e organisacion mes cu ta esun cu ta dilanti cu ta percura pa tene e cruzada pa e grupo keda hunto igualmente te na final. Esey ta e e tipico di un manera bo e fond di un bikers club, nan ta uni, nan ta take care, nan ta watch otro your back, nan ta nan ta un famia. Si, nos ta brothers and sisterhood. Tin hopi organisacion di bikers na Aruba, no? Correcto, si, nos tin hopi, hopi, hopi clubnan. Nos ta un mas chikito si. Si, esaki nos ta kere nos tin, no, tin mas chikito ku nos si. Si, den membresia, dus tin mas grandi sigur. Pero mas ta bisa e no ta bai pa e kantidat, e ta bai pa e kalidat. Kiko ta kiko ta e e kiko ta biba en prinsipio den e organisashonnan? Dus pakiko tin tantu organisashon? Ah, wèl kada ken ta eskohé pa tin. Ya, mas nos ta bisa e no ta bai pa e jacket i ni e nòmber, Pero semper kada un ta escoge nan parti cu nan ke ta den dje organisacion, pasobra kada un di e clubnan tambe ta organisa durante di un kalender jaar cu nos ta pone mescos cu E coordinacion e ta entre coordinacion ta entre nos cu ken tin nan dia pa organisa nan rides y semper nos tur ta uni y nos ta aporta semper na tur e Ora bo ride. mira un ride asina aki tin diferente Club den e ride ei I, ta participa. i, i adicional cu no ta pertenece, tur ta join. Mayoria biaha esey ta tuma lugar. Nos ta bisa no tin, no tin eigenlijk edad, ni tambe ni color, ni, ni parti di jacket. En nan nos ta bisa semper nos ta un brother y sisterhood. Y semper nos ta purba di yuda tur organisacion hunto pa engrandece. So esaki ta un engrandececion y pa turistanan tambe cu nos tin na Aruba ta gusta Ora ku nan wak tur e halinan huntu riba kaminda, enton bo ta wak e ekspreshon hopi nan ta kuminsá hai, pasobra na otro kaminda e ta diferente den parti djèker, ora ku nan ta un MC òf so, nan ta por yega zomar para na un hali pa saka potrèt. Aki nan nos ta bisa nan no, aki nan no ta asina, juist, nos ta kanda ku djèker. Bo ta haña e reakshon ei, Dina? Si, masha hopi mes, si. Nan ta bin para, ora nan wak hopi kandidat di halinan huntu, nan ta bisa si, nos ke make a picture, dus E ta un kos ku ta atraé hopi i foral ora nos pasa den áreanan di hotelnan ku ta wak nan ta pidi filmashon, potrèt dus i nan ta pidi nos nos ta raise e bikenan. E ta e ta un emocion bunita, e ta algo hopi bunita. E ta diferente ku manera ku bo ta bisa den lugarnan asina grandi ku tin hopi hopi miembro, hopi organisashon ta moviendo. Pero Aruba ta un Aruba hopi chikito. Ke men bos den un ride ta un solo rond of boso ta hasi hopi mas buelta? Nos ta e biaha ta un ride hopi chikito, e bon kompará ku e aña anterior. Nos ta kubri full e isla pasobra ku nos ta riba man pa organisá e ride aki. Na ultimo momento nos a disidí tòg, so di dia, frankamente di dia Rudy bai laga nos ku e ta motor trae tur kos. Nos ta tin ánimo i manera nos ta nos ta ègt un pakweg djes hende ku ta kore Koriendo, motor. I otro club ta tin tres i kuater hende, so ta djes hende pa organisa un kosina grandi ta ta trabou basta duro. Entonces, ultimo momento nos a bisa no pa Rudy ta kaba di kumpli un aña morto, nos mester hasi algu. Entonces, p'esei nos ta mester a kòrta den e ruta i den e budget tambe. Klaro, klaro. Entonces, ta bira un ride di parti pariba anto. Dus Santa Cruz bai San Nicolas bin bek. E ta un ride di cuanto ora? Así e ta dura Tres ora. E ta sali dos ora y media y yega seis ora bek. Tres ora en half uur. Pero cu stop den dje, no? Si. Nos yama dehydration stop, nos ta yama. Dehydration stop. Si, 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 mester tuma tiki awa pa sigui. Claro. Claro. Hopi bon, hopi bon. Boso ta ehempelnan pa nos hobennan, claro, mester mantene esey manera mester ta. Manera pa nos scucha ehempel nos ta haci. Si. Exactamente. Ke men e ora ey dia, dia, dia di Betico, e dia ta bay tin ride, e inscripcion ya ta habri. Si, inscripcion ta cuminsa binti. Dia binti ta inscripcion. Si. Anto ta costa binticinco florin? Binticinco florin, ke ta custa di manera nos a bisa caba, e t-shirt. un waistband pa pa no identifica cu nan por haya drinks y tambe un ticket pa nan por haya na E ta final. limita na cuanto participante? No. Bon, nos tin, eigenlijk no, pero nos tin tanto, si, te treshen. Treshen, Te cu treshen. Si, ya. Cuanto Harley tin ta core rond e Perú? Seishen, mi ta calculando, seishen. Mas o menos nos tin seishen. Esei nos ta papiando di Harley so sin conta tur e otro tipo di bike, ban bisa sport bikes nan, bo tin ya scooter, actualmente tin hopi quad racer, tin hopi basta tin ke men combina cu nan ta nos tin basta bike na Aruba. Na kuminsamentu bo a bisa mi bo ta e úniko hende muhé den e grupo. Den grupo kinan si, pero tin mas hende muhénan ku ta kore sigur. Si, nos ta mira Hopi mes, tin hopi, hopi den tur, den sport bike, nos tin den tur e otro clubnan tin masha hopi mes. Tin un diferensia den e hali di hende muhé ku hali hende hòmber? Si bo tin, pasobra mayoria hende muhé ta kore mas sportster, ya si mayoria ta kore heritage tambe, pero No tin echt diferencia, esun cu bo por maneha, bo ta core. Despues cu bo core un Ma bicycle. pensa kisas tin depende e clase, e peso. E altura. Altura. Altura tambe ta, ya, bo ta traha, manera di mi, aunke actualmente mi tene desarma, pero nos ta, nan ta lowe pa bo na un manera Ku bo por, bo pianan ta stabil. Ta yega tera. Nan ta bisa si. Hopi nice. Kore ku rolschats. Si, tambe. Nos pone dos pilon patras pa asina nos por divia. Hopi bon. Wel, ey, contento cu bosnan a pasa un rato cerca nos pa nos por tende un tiki di bosnan. Asina ta, bo ta keda cordialmente invita pa e run aki, of e ride. Si bo no tin, bo por join si, sinta patras of un camina con. Correcto. Nos ta duna nan un lift patras tambe, sigur cu si. Esey tambe ta posibel. Si. Hopi great. Asina ta, bo ta keda cordialmente invita p'e ride aki. Dia 20 e inscripcion ta cuminsa. Mi ta kere cu boso hendenan tur sa ta na unda? Si. Hooiberg Store, Santa Cruz. Na Hooiberg Store. E ta un post, no? Hopi bia bo ta mira hopi di nan enan. Si. Unda e headquarter ta. Si, e ta un headquarter, sigur cu si. Hopi great. Y cora awa so. Sí, awa so no mas. Absoluut. Hopi great. Contento di wak bosnan y hopi exito cu esaki. Lo mi mira bos riba caminda casi. Masha danki. Mi kier regala bo un pin di Rudy. Ah, oh, nos haya un pin di Rudy. Ey. E ta un bunita recuerdo di nos casi na aña binti binti tabata tu ultimo ride cu nos a organisa grandi y anto nos a dedica e ride ey na dje. Sí, di binti binti ta ultimo ride tempo na bida o esaki ta prome ride? Ride school. Prome ride cu boso ta haciendo en su memoria. E ta memoria, sí. Alright. Hopi nice. Hey, hopi bon di bosnan y mi ta sigur cu e ta join boso. Sigur cu sí. Mi ta bisa e ta ride high. It's riding high in the sky. Yes. High in the sky. Ya, manera Masha, masha danki. Okay. No, para ahora ta sali aki pasobra nos ta bai cu un informacion aki di parti di Guardian Group cu tin e tema di KPA. Kiko pa hasi ora di un aksidente? Ora di un aksidente, no bandoná e sitio. Warda riba polis òf e instansia nombrá dor di Minister di Hustisia. Wak pa bo dokumentonan di vehíkulo di motor ta na òrdu. E dokumentonan ta, un rijbewijs válido, seguro válido di e outo ku bo ta manehando i un keuringskaart válido di e outo ku bo ta manehando. Cuanto accidente tin na Aruba pa luna? Cuerpo Policial ta registra 87 accidente pa luna, esaki ta un averahe di aña 2021. E tresnan mas comun ta no duna preferencia, hit and run y tambe dal patras di un otro auto, dus achterop aanrijding. Esaki ta sosode ora cu e chofer no ta regula su distancia ni su velocidad y ta dal tras di e auto su dilanti. E kousa aki mayoria biaha ta dor di uso di selular. Velosidat halto ta un problema den tráfiko? Si bo surpasá e velosidat máksimo bo tin riesgo di haya un but. Tambe ta dependé di e velosidat ku bo surpasá, polis por bai over konhuntamente ku Ministerio Públiko di kita bo outo i bo tin chèns di no haya bo outo mas. Tambe Kuerpo Polisial kere rekordá tur outomobilista ku Mane ku bo ta aserkando un rotonde, bo ta baha bo velosidat máksimo di ochenta kilometer pa sesenta kilometer pa ora te na kuarenta kilometer pa ora. Kiko ta pasa ora un persona bandoná e sitio di aksidente? Kuerpo Polisial kere pone énfasis ku abo komo shofèr bandoná e sitio di aksidente e ta kastigabel pa lei, tin un máksimo di kuater aña di prizon. Kiko Kuerpo Polisial Aruba ta konsehá? Sea kordial den tráfiko. Zòrg pa bo tin tur bo dokumentonan òrdo i ku bo. Please, si bo ta bebe, no stuur y si bo ta stuur, no bebe. Baha bo velocidad y tambe no usa celular durante cu bo ta manehando un vehiculo di motor. Helping you take care of the things you care for. Y si bo tin pregunta, tuma contacto cu Guardian Group via nan WhatsApp 738 3100. Nos ta bay den un break cortico y nos ta back cu nos siguiente invitadonan. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo pas y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Y by the way, mas aki rato, mi colega Allison lo ta bay ta lansa un campaña riba tur nos plataforma social. Esaki ta relaciona cu dia di San Valentino, dia di amor, amistad. Nos ta bay haci algo special e aña aki pa recorda, pa rebiba amor. Claro cu si. Tin hende ta kere den amor, e ta existi. Pero papiando di amor, amor pa nos muchanan, amor pa nos forma locual cu ta nos generacion, nos futuro, y aki nos ta papia di amor pa educa, pa yuda, pa informa. Y aki ta unda cu Fundacion Respetami awe ta hunto cu nos, pasobra ta importante temporada di carnaval akinan y tur temporada pa nos sa e derecho di nos muchanan ta fundamental, pa nos respeta nan como mayor, como educador. Bo ta traha directamente of indirectamente cu mucha, nos mester sa kico tur ta nan derecho, pero haci nan tambe, esey ta importante. Feliz mainta, danki pa acompaña mi awe y pa mi ta un honor y placer pasobra nos tin conversa un tiki di e derecho di mucha vooral temporada akinan di carnaval. Corecto, danki Xiomara un bes mas pa invita nos na nos mainta. Ta asina cu nos ta bek den temporada di carnaval, despues di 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 dos aña nos a bolbe start cu e dushi temporada, pero atrobe nos ta haya nos mes ta tin cu haci e trabou di recorda comunidad e importancia di e cuido di muchanan durante temporada di carnaval. Nos di Fundacion Respetami ta papia hopi riba e parti di derecho di mucha, pero tambe riba e parti prevencion di abuso y negligencia di mucha. Anto e ta e ta start un kombersashon kuné. No kada aña nos ta ripará e kombersashon ta start bèk tokante kon nos tin ku kuida nos muchanan durante karnaval i esei ta diferente pa kada famia. Kada famia tin nan mesun norma i balor i nan mesun kustumbernan, pero tin ora bo tin ku trèk un liña sí, anto bisa ku eigentlik esaki no ta akseptabel i tin ora bèrdat nos ta trapa tenchi di algun mayor, bisa pero pero bo no por hiba bo yu por ehèmpel karnaval anochi. E mucha eigenlijk mester drumi tal tal ora, e ta parti di su rutina. Ta importante pa un mucha tin struktura i Tin ora nos por bisa ya, pero den bes en cuando no ta nada, pasobra ta djis ta un biaha por ta nos mita hiba e parada. Ata aña nobo tambe, por ehempel, nos ta keda lanta djes djesdosor, kiko ta e problema. Pero si nos mester wak ku ora di karnaval tin diferente kos ku no ta den kontrol di un famia. Por ehempel, ken ta para banda di bo, kiko nan ta bebe, kiko nan ta hasi. Dus eseinan bo ta bes ta eksponé bo bo yu tambe ora na un situashon peligroso. Anto esei eigenlijk nos ta yama negligensia di mucha. Awor kada situashon ta diferente, pero ta importante pa mayornan ta hopi konsiente ora mi ta disidí pa hiba mi yu karnaval, kiko ta e konan ku mi tin ku tene kuenta kuné, kiko ta e konan ku mi tin ku hiba, kiko ta e konan ku mi tin ku hasi i brinda mi yu durante e parada. I esei ta e parti fastioso pasobra nos sa ku Kuerpo Polisial e promé aktividat karnavalesko di Fakel nan ta tin man yen ku e situashonnan akinan i nan no por hasi nada. Esei ta e otro kos ku Nan kier, nan por papia ku e mayornan, pero na final nan ta haya un kontesta, mi ta bisa, no muchu agradabel, ku ta mi yu e ta, dus bo no tin nada di bisa mi, pero kon nos tòg por evitá e situashonnan akinan? Wèl, pa evitá, e ta, mi ta kere esei ta bai ta un kombersashon ku nos lo keda tene tur aña, dus manera e kontesta ku bo ta haña kaba, no, dus ta mi yu e ta, dus mi ta disidí. Ta konsiente si pa mayornan wak e por ehèmpel e edat di e muchanan. Dus liever bo a bisa por ehèmpel bo no ta hiba un baby òf un mucha bòi sinku aña karnaval anochi. Dus muchanan bou di e edat nei nan tin ku drumi entre diesdos pa dieskuater ora mas o ménos pa pa dia, dus anochi. Dus e ta eigentlik bo ta stroba e parti einan di e soño i tambe e desaroyo di e mucha. Òf tambe tin muchanan tambe ku no ke bai karnaval, anto tòg e ta wòrdu forsá dor di e mayornan pa motibu ku hey, bo sa mi ke bai, dus mi no tin hende pa wak pa bo, pero hey, bo ta bai ku mi tòg. Dus tene kuenta tambe ku e parti ku, ni maske nos ta papia di derechi mucha, pero tene kuenta tambe ku e mucha su su sentimentonan. Si e indiká ok, mi no ke bai karnaval, komo mayor e ta bai eksihí pa bo por ta hera bo tin ku bai saka èkstra plaka pa Ban bisa cuido of bo ta bisa ok mi ta bay wak un miembro di famia, claro, tanten cu e mucha ta sinti su mes safe cu e persona pa wak p'e e momento eynan. Pero bo mester haci algo, pasobra den den tur e situacionnan aki cu nos ta nos ta bibando cune y dos aña cu hopi hende no a por a sali y celebra nada, mi ta comprende cu tur hende ke sali, pero bo no por expone bo yu, esey mi ta cabi menciona, tampoco laga e tira unda cu ta, esey tampoco, pero awo Tin un, pasobra tin hopi hende ta wak e kon aki den karnaval. E ta, e ta konsumí hopi di nos, mi ta imaginá. Nan ta bisa polis, nan ke polis aktua, duna nan but, pero no por, pasobra no tin lei pa esaki. Pero por e plataforma ki nan a trese dilanti kaba e siman aki, por bini un meldpunt, por tin un liña di telefon ku hende ta wak algu, nan ta informá, pasobra tin kosnan di bèrdat, mi ta bisa atrosidat kontra mucha ta wòrdu hasi. Pero ki bo hasi ora? Nos mester actua, nos mester laga ora e baca hoga pa nos bisa, ay, nos por a yuda e mucha, nos por a scap'é. Con nos por crea, kisas, memey di boso na e fundacion cu ta traha na bienestar di mucha, un, un meldpunt, un, un forma cu nos por meld e conan aki? Xiomara, e meldpunt na Aruba ta Bureau Sostenemi eigenlijk. Den nos, den nos bista, eigenlijk, Kada persona den un komunidat tin un responsabilidat, no? Dus ban bisa si bo ta un mama òf bo ta un wela, bo ta un omo, anto bo ta wak por ehèmpel ku bo ruman ta bai hiba su baby di un par di siman karnaval, e momento ei bo tambe por bis'é algu promé ku e hib'é, pasobra si ban bisa den e parada ei un un ban bisa un persona para banda di bo ta bisa hu wak e e persona ei ku su baby di un par di par di siman òf ta musa hopi chikito. Ya caba e ta den e carnaval, e mucha ya caba worde exponi na un situacion cu no ta mucho sigur. Dus tin ora nos tin cu haci e tipo di conan bespreekbaar. Kico mi ke men cu esey? Dus famia mes ta bisa un otro, hey, e cosnan cu bo ta bay haci cu bo yu eigenlijk ami no ta haya e ta apropia ainda, pasobra e mucha ta hopi chikito. Dus tin ora nos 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 cuminsa haci, tene conversacionnan eynan cu ta incomodo, mi ta comprende esey, nos por preveni hopi mas. Mi meldpunt t'ey. Bo por trek aan de bel bera di polis, bo ta bisa polis ma wak tal tal kos, pero na e momento e bèrdat polis por ta, nan ta mas enfoká na e momento riba e seguridat físiko, si tin arma, si tin bringamentu. Pasobra ora nos ta hiba nos muchanan karnaval nos tin ku pensa riba e seguridat físiko, pero tambe riba e seguridat emoshonal. Muchanan mester di tur dos. E parti físiko kisas nos ta manera, ai pero mi yu ta ta nèchi ta hunga einan, e no ta hasiendo nada, mi ta mi tin bista riba dje. Pero tin ora por ta e por bin puntra bo pa algo. E kier e momento e atencion di bo paso e bo bo responsabilidad di mayor no ta termina ora tin carnaval. Bo ta bo ta un mayor, bo no ta tuma un break di esey. Dus ta importante pa bo ta disponibel pa bo yu e momento eynan tambe. Dus esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Si bo no por brinda bo yu esei na e momento ei, esei ami a bisa Micheline tambe, nos tin ku bisa, awor e ta sona fasioso, pero tin tin mayornan no mester bai karnaval e ora ei. Si bo tin yu chikito, bo tin un responsabilidat, e responsabilidat a kambia, bo tin ku wara ora e mucha kisas bira mas grandi, i si e mucha ei kier bai karnaval, e ora bo ta hib'é. Pasobra bo no por bai obligá e mucha ei tambe bai karnaval. Paso bo ta mayor ta abo tin ultimo palabra. Korekto. Meskos mi ta bisa tin karnaval pa mucha, tin aktividat pa mucha, pero what about bo puntra mucha si e ke bai? Korekto. Anto einan tambe nos kier trese na konosementu di mayor, e ta bon mucha bera, pasobra awor ta bisa si, awor tin excuse pa mi no bai karnaval ku mi yu, pa mucha. Pero por ta mucha no gusta, no ta tur mucha gusta karnaval. Korekto. I un kos ku nos ta por ta nos ta lubidá, pasobra nos ta mantené te sinku aña, pero nos por pensa muchanan tambe ku ku kisas nan ta hopi gevoelig pa prikkels. Pensa muchanan ku ta outista òf muchanan ku tin un otro problema neurobiológiko ku na e momento e ta den karnaval nan ta wòrdu eksponí na hopi desòrdu, hopi prikkels, alkohòl, solo. Dus e kona ei tambe por afektá nan bienestar. No ta tur hende ta gusta pone. Korekto. Wel, ami no ta autista, mi ta kere di hopi tempo. So, ami di chikito kaba mi no ta gusta kore. P'esei mi ta bisa atrobe, no, pero fuera joke, no ta tur hende ta gusta, bo tin ku respetá esei, shonnan. Ami ta respetá tur hende nan gusto, pero bo tin ku respetá di bo yunan, pasobra abo ta outoridat, bo ta mayor, bo ta imponé riba e mucha. Tin peliger ku kisas abo no ta wak. Bo bisa, no, pero tur rònt ta famia. Ey, tin ora asta den famia. E kosnan di mas horibel ta tuma lugar. Asina ta ami ta bisa, si abo no tin bista pa bo yu, don't do it. No bai kuné. I si bo ta bai bebe, pió ainda. Paso a pasa ku nos ta wak mayornan ta bebe i nan ta ku mucha chikitu. Kiko nos por hasi ora? Abo ta para na banda i koe ta kunsumí bo, pero ki pa bo hasi? Esei ta un bon pregunta. Ban bisa por ehèmpel, e tendensia ta hopi biaha bai den ora mayornan ta bai karnaval, por ta nan ta bai den famia. Dus ban bisa si bo ta bai bebe, ban bisa si nos ta kisa senario si nan ta bai karnaval ku e mucha tòg. Ora ta bon pa palabrá ku un famia, hey si m'a tuma un kòpi di mas, si bo por ègt tira bista riba mi yu òf bo por keda enkargá ku e mucha e momento einan. Òf bo ta hiba e kas pa mi. Dus eigenlijk òf tuma e kuido over. Si bo ta sinti ku bo no ta kapasitá pa e parti Pero si einan. ta un hende konfiabel. E ta un hende Paso konfiabel, bo si. bai pidi ken ku ta, e mera fe ami ta, por ta nan ta yama mi un mama demasiado overprotective, pero Mi ta bisa ni mi sombra mi ta konfia. Anto mi no ta bisa bo ku e ta asina ku niun hende bo no mester konfia, pero e kren di hende ku bo a konfia mester ta hopi, pero hopi sigur i e mester ta chikito. Pasobra no ta tur hende ta di konfia. I asina mes e ta keda un tiki hopi, e ta keda tricky pasobra manera nos mes ora nos bai skol nos ta splika muchanan tokante ken ta un persona di konfiansa, pero si bo bai wak eigenlijk e estadistikanan di kasonan di abuso seksual por ehèmpel, mayoria biaha e abusadó ta un persona ku Eigenlijk e famia tabata konfia, inkluyendo e mucha. Dus e ta keda un situashon hopi difísil i bes nos ta bisa si bo ta bai hiba bo yu karnaval, preferibel no bebe banda di dje òf ègt purba di limitá bo bo konsumo di alkohòl pasobra bo tin un responsabilidat i e ta keda bo yu. Bo tin ku bai wak e ora kiko ta mas importante, e bienestar di bo yu òf e èkstra kòpia einan ku bo ta bai dal. I mi ta kere kualkier mayor ku ku ta responsabel ta bai skohe pa e bienestar di nan yu. Importante ta ku bo tin ku siña skucha mucha tambe, no? Korekto. Pasobra mi sa ku nos tin outoridat komo mayor, nos ta manda, pero den sierto kono bo mester skucha bo yu. I atrobe, no ta pasobra bo tin tur hende rònt di bo ta konosirnan ta bai, bo ta bisa, no, pero e ta hunga ku otro muchanan. No way. Pasobra atrobe nos no kier pa kosnan malo, notisianan malo sali efo. I e ta apenas karnaval a kuminsá. I atrobe si bo ta bai ku muchanan bou di sinku, Kiko e mucha ta bai disfrutá di dje, sho no? I riba sinku tambe. So mi ta bisa hopi bes e mucha pa un rato por ta e ta gusta. Ora ku e orasnan ta pasando i bo ta wak e mucha ta fada, e mucha tin soño, e mucha tin ku drumi, ora kiko pa hasi? Bo tin ku tuma desishonnan. Korekto. Si. No, e ta asina i i ya nos ta komprendé tin mayor tin e deseo, no? Nan tin e deseo i p'esei manera awor aki nan si bo ta un mayor òf bo ta un kuidadó ta Tin Fundashon pa nos Muchanan nan ta pone riba nan Facebook page tipsnan práktiko ku mayornan por tuma pa kuida nan yu durante karnaval, pero tambe nan ta promové e sentronan ku lo ta disponibel durante e paradanan, ku bo a bisa si abo lo kier bai karnaval pero bo ta sinti ku tòg bo kier pa bo yu ta na un lugá mas safe por ta entre otro pasobra bo yu no ta gusta karnaval. Bo por hiba nan tambe un di e sentronan i i nan lo take care di bo yu pa bo. Pero importante si tambe pa wak papia bon ku e sentro wak si nan lo ta safe ei nan tambe tin diferente luga ku bo por skohe. pa bo por hiba bo yu i ora nan por ta na un lugá ku bo sa ku nan lo ta trankil. Pa finalisá, nan por tuma kontakto ku bosonan pa informashon? Sí, Pa sigur ku sí. kualkier pregunta ku nan tene? Sí, si ta ban bisa si nan kier WhatsApp, hopi biaha awoki nos ta mas aksesibel via WhatsApp. Nan lo por tuma kontakto ku nos via 564 0270 òf por yama nos na ofisina na 582 4433 òf tambe manda nos un Facebook message òf Instagram, dus nos ta purba na yuda na tur manera ku por, pero tambe ban bisa nos ta traha hunto ku Sentro pa Hoben i Famia, dus si tambe nan ta bisa ok nos mester informashon por ehèmpel di kon pa lanta mi yu òf e manera mi kolega bisa tipsnan práktiko por tuma kontakto ku tienda di edukashon òf fundashon pa nos muchanan tambe. Mi ke gradisí bosonan pa kompañá mi awe i por último pidi mayornan wak e vistimenta di mucha tambe. Laga mucha na mucha. No bai bistiele asina ma e ta bisa atrobe poniendo eksponiendo e mucha pa e pedofilnan, e predadornan efo. Tene kuenta ku esei tambe. Nos ta bai pa e bon konseho aki rato nos ta bèk. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. Ta un placer di tabata hunto cu bo. Danki pa e sintonia. Xiomara, masha masha danki mes. Danki na bo, danki na bosonan cu a compaña nos awe. Nos ta invita bo pa chabiarnos den otro edicion di Nos Mainta. Tur cos bon, pasa un dushi dia.